Intayon nga ro din, dinggen, ti panakaibasa, ti pakasaritaan, ti parikot iti biyag ni Bantor, nga napauluan iti. Batuta ni Bantor. Apit iti title na talaga, kasla madin. Sagudayan nga ro ti surat ni Bantor, ang napauluan. Batuta ni Bantor. Dear Cousin. Sagbay man nga inak, iburay ti pakasarita kasin yung kablawang kaman iti naragsak nga aldaw mo dita Nemercy Studio. Kastamet ti si Bubuke la Pamilyayo. Kablawak pa iti padak nga dumdum nga kinagbibuya iti deti nalatak uneng nga programam nga magustuwak uneng nga bibuyaen kending-dinggen. Kinagpaisuan na dito'y nga namamok ni Leslie. May isa nga OFW nga na magpitik ti pusok kasin yung ni Leslie nga nakainlabak. Uri no di kami pinagkitkita iti personal. Ngem nabayag nga nagchat-chat kami, nag-video call kami. Isu na laeng ta parikot ko idi ti asawak. Parikot ko ti asawak kunak ta saan nga umanugot nga makisina kanyak. Ure no na umaakon ken kuana, ken awanen ti panagayat ko ken kuana. Ngem gapo ta ni Leslie ti ipatpateg ko inlaban ko ani Leslie. Sinurot ko ti riknak, sinurot ko ti pitpitik ti pusok. Ure ano amok nga madadael ti pamilya. Uri na amok nga masaktan ti asawak iti nasurok dua nga dekada nga panawen. Uri no amok nga guraen dagiti anak mi. Inlabang ko ni Leslie gaputa nariknak met ti panangipateg na kanya. Nariknak ti sinseridad na iti relasyon mi nga kayat na nga ilaban mo nga kas kanya. Gaputa adumaten tinaglablabasan mi nga ore no di kami pinagkitkita. Nangro na nga ro den idi maamuakon nga dandanin agawid dito yung Pilipinas ni Leslie ket agkita kami ton. Ngem ore no kasanot panangipilit ko iti asawak nga agsina kami ngem saan na nga kayat. Di na kayat ti pumanaw iti balay mi. Ket jakmat kayat ti pumanaw. Tadakkel mo ti gastos ko iti balay mi. Inan-anusak nga rod kasin yung tad-adda nga excited ak iti panagawid ni Leslie. Ti baro nga ayat ko. Ni Leslie nga para kanyak ket isuntun ti makaitid kanyak iti agnanayon nga ragsak. Banag nga saan nga maaramid uno saan nga naaramid ti asawak iti manong nga tawhen. Dandanin sumampet ni Leslie. Awan ka di pa iti planom nga pumanaw dito'y balay. Ha, sika. Junisya. Imbagak mat king kabantor. Nga saan ka pumanaw dito'y nga balay. Tadyak kayat nga marakrak ti pamilyata. Dyak kayat nga agsina ta. Kape nga di mo kayat. Kitin narawag nga imbagak king ka. Nga saan kan nga ipatpatag. Tani Leslie nga ro din ti patpatag ka. Saan ka din nga napatag king ka, dagiti anak ta. Ti pamilya nga binangon ta, ha, Bantor. Manong dua adekadan nga nagdinata nga kasag-asawa. Isukat mo laeng. Iti di mo pa'y nakitkita nga babae. Ay, naragsak kuma. Ura na ko sanot kinabayag ti relasyon ta. No sa anak mo tin na makarik na tiragsak king ka. Imbagak king ka idi Junisya. Saan ka ngagtrabaho ta umanayan ti trabaho akas security guard. Ta kunak king ka idi, awanin ti oras mo kanyak. Ang minaramid ko laeng met Bantor tapno matulungan ka. Tapno matulungak ti pamilya ta. Tamok nga marigatang ka met.
Wen angem na baybay anak mo tan. Mano atawan nga saan ta nga agkit-kita halos. Tarabi mo ti jutik itibar nga pagpapaayak aka security guard. Kitsi ka. Mapan kamot ag sursur nga gilako kadigiti kumpurme dita nga ilakom. Kat no sumangpetak dito'y balay. Nakapanaw kan. Maturog ak tumutan. Kat into no sumangpet ka. Isuntumot ti panagriingkon ken panagsaganak kasumrik manen iti trabaho. Angam, damok agad. Awan laking kadayjay. Talakay ken bakit tamutan, dadakil dagiti anak tan. Anya ka diting kasapulampay, bantor lakay. Ay sus, ure no lakay akon. Kasapulak latamot ati lailo. Kasapulak latamot ti lambing. Agam kasano nga aglambing ka. Nabannog kanton no sumangput ka. Mapanak tumot na nagubra. Halos di tapay nagkakaida. Iso nga rod, sarding kunti ang mapanaglako. Bumawi aking kabantur. Mga barwanan ta. Lipati mo DJ nga Leslie. Saan mo ko mga sayangin tinamano nga tawin nga panagdinata? Di mo ko ipalubos nga marakrak ti binangon ta nga pamilya. Pangaasim ko mabantar. Hello, sweetheart. Anya tinadamag ko. Naging gaitakit, agdindin na kayo pailaing iti asawam, sweetheart. Ay, sweetheart. Agam kasti kunak. Awan di pagdanagam. Mabit lang ang panawanan. Pumanaw taon ni Junisya. Kahit datantun tiyag din na dito'y balay. Siguradong laing Amumit nga, ipatpatig ka unay-unay bantor. Amumit nga, isikat ni rason no api nga agawid ako, nga ag-for-good ako dito Pilipinas. Na talaga nga ipatpatig ka, kinariknak mo nga napatig aking ka. Ay, talaga nga ipatpatig ka, Leslie. Sikatin ng biyag, tinabayag nga maturog nga riknak. Nga nabayagan. Sikatin na karikna akmanan itiragsak. Nga nabayagan nga saan ko nga narikna itisidog ti asawat. Iso nga agan aros ka pa eh. Angam ka sa nungar daytan, no saan nga pumanaw? Ay sana balay, saan kami mo't nagkakaida? Sigurado ka? Kasanungar nung, ang kayo nga makit-kita nga, baka ba't nagkakanaig kayo pailaan? Ay saan nga mapasamag dayta? Saan ko nga aramidin dayta king ka? Imbagak mo't king ka, saan ko nga ayatan ni Junisya nga asawak? Si Kan, ti ayatek, Leslie. Siguradum dandani ako nagawid. Excited akon, bantor. Excited ak mo tayo. Excited ako nga maigamak ti batutam. Tasaan lang nga magkit-kita iti video call. Ay, na. Kukom laang dati batutak, Leslie. Talaga ka din nga agbauyong kan. Bantor. Apay tatang. Nyaman ng timpulpulong kada kayo ti asawak. Saan nga ti asawam ti agibulpulong kanyak? No dikit dagiti duwangan na kyaw. Dagiti duwang apukaw. Talaga nakulaapan ng ti panunot mo. Di mo kanupay nakitkita iti personal dahil nga pagmamauyungam nga OFW. Ay natatang. Nabayagan nga saan ko ipatpatag ti asawak. Anya. Nabayagan nga saan kami nga nagkanaig. Kaday talaeng, ay langgong ka talaga. Day talaeng ti rason na nagrabaw nga rason. Tapno burakam mo no dadailim ti pamilyayo. Di mo la panpanunutin ti marik na nagita anak mo. Guraan da kalakit day no ipatuloy mo day nga panggip mo. Saan nga maibabawi ti amin tatang. Nga buta agawi din ni Leslie. Kita kami tuntiag din na. Iso nga ramidig ti amin. Tapno pumanaw ni Junisya iti balay me. Ay na, talagang agsakit ti ulo king ka.
Yakab mo no anya ti impakpakan king ka. Dayjay nga OFW, dayjay nga babae. Tamaaramid mo nga dadaelin ti pamilyam. Para king guwana. Di yung maawatan tatang. Ta saan mat nga da kayo ti makidindin na kin Junisya? Kasti ko na, saan ka naragsak king guanan? Ket ni Leslie, ti pagragsakak. Makamu ka man lang ti biyagmon. Ay, kaasipay nagiti apu ko, nagsagaba. Naks, talaga nga sineryoso mo, deti chatmate mo lang hindi, paring bandor. Keto na, paring siya no. Nainlab mo't kanyak, anya nga mainlabak mo't king kwa na, nang runak ni, tunggalag video call kami, saan nak mo tapaayan? Kastaya, imbag ka ba ya, Kurt? Kasanong araw, Kurt ne? Saan samot nga pumanaw ti asawam iti balay, iti balayo? Tangarot ti problema, parang siya, no? Nangruna kat dandanit, namuna kat dandanit nga sumangpit nila sila eh. Agad no saan na kaya ti pumanaw? Ay, iabangak pa ilaang nila sila. Agabangak pa ilaang ti apartment when no boarding house dita. Aging nga di pa'y pumanaw ni Junisya. Ay, talagang desidido ka na paring bantor. Talaga Siyempre, nagpuunanak batan kinilasle. Kin may isa, talaga nga napatig iso na kanya. Talaga nga iso na timang parparag sa kanya. Paring siya, no? Istorya akbot king ka. Saan ka de? No kasano nakbot nga paragsakay, nga uray no video ko laeng ka talaga nga marnikak, Mike. Ano ibagak nga, ipakita na, Mike. Ay, sana ulatan na pare. Ang sabi ko tanaragsak kanto kadeta nga panggeding mo. Kat sabi ko tas saan mo to nga pagbabaw yan? Nga, narakrak ti pamilyam para laeng kadeta nga babae. Ne. Api nga kasta ti tono ti saom paring siya, no? Kasla mo lang baga nga maditi aramid ka. Nga maditi naramid ka. Alagat saan ko nga ibagbagat kasta, ang amok nga amom ti araramidem. Talaga amok nga nasaya at tiraramidek, tasursurutik laeng ti marikrik na. Kati ko na ron, kung saan ka masaya, doon ka. Ay. Ape nga simrik ka dito yung silid ko. At damat di silid mo. Bantur, lakay. Ay. Kayat ka kung mga kaida. Ay saan na mabali na. Imbagak mo't king ka. Manipod ide, imbagak nagsarita ta. Saan tan ngagkakaida. Dito yakon, bakanting nga kwartaw. Dito yakon, bakanting nga silid nga maturaw. Tasika ti agyan ijay silid nga master's bedroom, ta di mo mo't kaya ti pumanaw. Apikit nga umay ka maki kwarto dito. Kayat ka nga rin nga kaida, tabay iliwak king ka, Bantur. Nangim saan ka mo't kakailaw. Nagbangbang luak pa'y nagdigusak. Dinalusak ti baghig. Tapnulaang magargari tirik na. Ay, saan nga magargari tirik na? Tanabayagan nga awan ti ganas cooking ka. Ay, angim gore ka. Nabanglo ka nga agpaiso Uwan nga agpaiso. Bantor. Di na ka di mailiw iti bagig. Oy, saan ka nga aglabos? Saan ka, ay tiamom siguro ka masulisog na. Ay saan na mabalin? Oy, pamanang Bantor. Ay, pumanawag dito nga silid. Saan na ka sulisugan? Bakakit no? Ay, Diyos ka. Bakakit no mapurnada dati pa nagkita minto kiniresle. Talaga nga saan nga agsarday dahi nga Junisya aging nga di agbali ti panunot ko ang saan na mabalin.
Itapay, taipatpatig ko ni Leslie. Itapay, taagawid isunan, tapdoag din na kaming taon. Itapay, tanain labot kanya kaon ni Leslie. Ni Leslie nga ka nakapinpintas. Ladawan na pailaang kat nagpintas. Talaga nga, ad-adan to nga maragsakan na. No isuntun ti kadindin na. Ay, kwa, sweetheart. Ada basit problema ta. Anya nga problema da ita, sweetheart? Natangken talaga ti ulo ti asawa. Kesa na kaya ti pumanaw iti balay me. Ngim sana problema. Taada ti inabangak nga apartment. Nga isunto ti pagnaidan ta. Kasta ya? Alasaan na balin? Importante, datatiag din na. Nga kasaangkit nga da kayo nga gasawa. Wen. Angim anya dati damag ko nga. Nagkasilid kayo kanumat. Sino tinagibagaking ka? Basta da na kay baga kanya, nga nagkasilid kayo kano, hindi na minsan nga rabi Ay saan? Ipilit na laan ide. Ngim saan ko nga kinayan. Awan ti pagdanagam, sweetheart. Kukwam laeng dati batutak. Siguradom laeng nga bantor. Wen Leslie, sweetheart. Sigurado. Nay, parang siya, no? Nagliba kon iti makalawas dito'y pagubranta. Talaga nga sumangputan ni Leslie. Wala pare. Siyempre, makalawas mo't amumlata na. Aginiliw kami. Iso nga sa anak to pala nga sumrek iti lasud ti makalawas. Makalawas to nga pupupok kami. Amu mo na. Mapalaban manin na di batuta. Nabayagan nga din limaban. Alagad, baring iso nga talaga natin makaintid ti pagragsakan pare. Tamok mait, nga talaga nga da problema yo iti asawam. Nga po nga rin iti trabahom, kiniti trabaho na. Ang kasti kanayong ko ibagbagaking ka. Sabi ko nasaan mo ito nga pagbabaw yan, data nga desisyon mo. Talaga nga saan pare? Talaga nga itong palkon. Numabalpalil ko ba nga mamindwa nga makikalaisak kay Ramide ka. Ikalaisak ni Leslie pare. Talaga nga isun tinakainlabak. Iso ti kayat ko nga agbalin nga katakunay na ko itong palbiag. Iso nga agsagana ni Leslie. Talaga nga mapalaban na ito'y batutak kinkuana. Dito'y pagabangan ta nga apartment nga Bagbagat, sweetheart. Okay, Mat. Mayat matan. Ang umakartan tumadla iti balay mo, Ito no pumanaw iti asawam. Saan ka di? Ay, kwa. Ay, i-plaster ta di iti dagiti gamit mo. Aguri ka. Apikas na saan ka nga? Maragsakan nga. Nagkita tan. Bantor. Ay, kwa. Ay, saman. Maragsakan na. Ang kwa. Ala, sige. Siguro bannog mula dayta. Kinurasyak na bannugak mat. Kaya't ko ti agidda, bantor. Ay, sige. Agidda ka latan. Deta si silid ni. Siyak lang ti agidda? Saan ka di nga padpada talaga na bannog? Agkay data ko Itataka sangpit ko. Di na ka di kayat nga kaidda. Di ka di magagaran nga. Mga rakop kin mga agad kanyak, sweetheart. Kwa. Goray ka.
Sige. Sige, sweetheart. Agdi gusto nga umuna. Ha? Mabalin. O sige, sa bagay, aga po akit biyahe. Naragragsak mo't laang no irugita jay banyo. Agadan ta ka di? Ay, sa ana, umuna kan. Agdi gusak tumutun nga sisak man. Ay, di amok man nagkadigos ta. Tarugyan tan, di aglabing-labing iji unik ti CR, sweetheart. Ay, saan lata ka ron din? Saan latan? Intan iti silid nga ron. Ay. Oh, may kan agidakan bantor. Nakabraken panti aklaengan. Ikatumutin at ipagan-anay mo. Ta umay kan. Ta agin niliwtan. Naibit dito yan. Kwa. Leslie. Damagag kumalaing king ka. Mano ka din ti anak mo? 5. Ang dadakil da. Awan ti pagdanagam. At dadaamin diyan ti amada. Ama. Wen. Talo nga ama. Ti 5 anak ko, talo ti ama. Talo lalaki. Ay, ti amok no, may salaeng ta single ma'am ti nakaikabil yan ti profile pic mo. Ay, yan ti profile mo. Single mama. Ngayon saan ko ibaga nga may mesat anak ko. Isu mo lagayam. Isu mo lagayam nga. Kwa. Nga. Deta. Dito chan ko. When stretch marks dito eh. Kasta nga talaga no, adun ti anak mo. Kinudkudkud ko nga minidi. Saan magkakasta dete? Dete nakita nga ladawan mo di. Linengdak nga minidi agbid video call ta. Dete adijay picture ko na edit day jay. Kagangailangan mo dito eh. Sa balit eh. Kasla dakil ti duma ti langam iti personal. Iti Facebook. Siyempre, sa bali ti langak no maipost at adamat ti filter ti camera. Ngim no ag video call ta. Kwa. Siyempre, akit todo make upak no kwan tapno napintasak nga sumahan ko king ka, bantor, sweetheart. Ay, kastaya. Ay, kwa. Alam, umikan. Mailiwak la una yun. Sena na dati bagbagam kanya ako, nibidbidam kanyak nga ipakitam kanyak, iparaman mo nga batutam. Ipalapal mo kanyak kung kunam. Nga kunam nga, mariknak to dete. Kinatangkan ti batutam. Umikan Lakwa, sak malaangin. Sakon ti mangibabati. Ti pantalon mo. Kwa. Sakon. Saklatan. Alang araw din, tarugyantan. Ure no, ag for good akon. Ure no, ag nanayon ngag din natan. Angim, magagaran ak una yun. Excited ak una yun. Kahit kula una yun nga maramanan. Deta ipanpanakil mo nga batutam. Wow! Finally, may gamakon. Maramanakon. Nga saan ko lang nga mabuibuyan iti video call. Ay, kasi iti kayat ko. Saan una nga panakalan. Ngamin kat nasakit din iti datakkel. Unay. Anya ti kayat masawan. Kasi lang nga sa iti kayat ko. Ngamin kat kaya di kiti dadakkel. Anya? Piga kunam nga di mo kaya. Siyempre, nabayaga ki Jay
Middle East. Dati kiti foreigner nga nakarelasyon ko. Pasig datakkel di kiti kukwa da. Madi jak kaya. Imbes nga maganasak. Naapges. Nasakit. So nga, panagriknakit kas lang magagara unay. Ti kinababae. Iso nga nagbiro kak ti Pilipino matlaeng. Iso nga, nabirukang ka. Iso ko nak Pilipino matlat pagtungpalak. Na kayat ko dito size ti Pilipino. Kayat mo asawan. Na adun ti padas mo di abroad. Ta single mamak mat. Nawaya akmat nga maki-boyfriend. So nalaang ta puro foreigners tinagarim kanya. Puro dadakkel mo, dagiti kukwa da, dagiti armas da. Kat panagriknakit saan ko nga feel, hang ko nga kayat. Masaktanak. Iso nga, nagbiro kak iti Pilipino. Iti kasking ka. Kastilaang nga size ti kayat ko. Kastilaang ti pakapnekak nga talaga. Alam ni kan, aguri ka, isubok pa laang. Ngamin, nung gadi dadakkel kat jak kayat. Pero may agsakit ti karabukob ko. Jak kaya, agsakit ti pa nga. Ngam no daytoy, ay, kayang-kayak daytoy Ay, ayamit la day. Uri mang kidi. Isagad ko Hey. Katubod kaya mapadas nan. Naglaka. Din sapay dumanon ti karabukob ko. Idin to nga di foreigner ka talaga nga mariknak nga kaslaklag tonsillitis. Anya. Ay. Kastilaang ti kayat ko nga batuta. Saktong-sakto laang karang para iti bagik nga bagit Pilipina. Ay. Abay. Apilimok nang. Jotay kan samat. Bantor. Kat isaksak mo ko mat, isubsubok mat. Imbes ko mga adda nga umingar, api ngaglimok nang. Kwa. Diyan mo. Sana bale. Patangkanik da ito Siguro, saan lang nga narwam, nga maisubsubo. Tasigon mat ti istoryam, ano nga tawin mo nga saan kayo nga nagkanaig iti asawam. Siguro akot maikawalaan. Sana bale. Into no isirek mo kanyakon. Tumangkan ba't lasigod siguro. Bueno, agree ka. Apay. Ramasim ti barukong ko. Tapno umingar man ng ti batutam. Gyud nga barukog mo. Kasta ka talaga siyempre, limat anak ko. Makikita kami ni Diket. Ay na, sarsara pa agnokwa. Kaya makita mga daklibits ko, nakapush abra agnokwa. Ipakpakitakin ka, saan ko nga irwar amin tapno no. Siyempre, saan mat nga nakababain nga. Luy-luy, ti barukong ko. Yasta ay Agari ka. Madinsamot din nga tumangkan. Ay na, agkidim ka, saan mo kitkitan ti barukong ko? Saan mo kitkitan ti buksit ko? Agkidim ka, imagine nga siya kat datay panpanta siya unay nga artista. Ay, sige, padasag. Agkidimak. Imagine nga si kakit. Imagine nga siya dati artista nga panpanta siya. Gore ka. Kas lang malagip ko lata deta tiyan mo, ken deta barukong mo. Saan mo nga ililiwag mo? Sige. Amo titi imam. Ito karawaim titi. Wow. Uyas. Wen, nakashave data. Ken mariknam. Agbabasan. Nalamuyot. Ay, wingag peso. Data. Imagine nga kepyas ti paborito mga artista dito Ay, effective. Uming-inga rin. Ay, wingag peso.
Sige, kasta laeng. Agdata ka. Tugawang ka. Ay, sige. Detan, marik na kon. Imagine nga, si kani iba na alawi. Apaw, detan. Uy, nga rin. Tugawakon, sweetheart. Yeah. Gari ka. Apay. Din sapi si Mrek. Madam, kuha ka matan. Aman, si Mrek kan. Daytan ni, nakayuso kan ni, inikat ko manan. Isarek ko manan. Daytan, nakasarek kan. Si Mrek kan? Wen, si Mrek kan? Ay, kastaya. Ay, tamok no, ipitim laing di kita duwang halupom. Saan? Si Mrek kan? Di ka lang mariknan? Nabasa? Sige. Sana bali ta. Isarak-sarak ko. Bantor. Anak ka masagtanan. Sakto lang ti size ti batutam. Di nga min kat. Nagitay mo una. Ay napermi nga nagsakit. Lalo maisagad. Dito ni. Awan na pulos ti sakit amariknak. Uresyak. Awan na pulos ti mariknak. Anya? Ay awan. Sige lang ituloy mo. Pantor. Pantor. Mapanin. Sige. Siyak awan pa'y. Awan pa'y nariknak. Anya, insabay mo? Nagigidang ka? Saan mate? Ay, limok ng mata. Sweetheart, lalok ng manan. Diyan mo. Awan mo timariktak namin, sweetheart. Ay, sana bali. Bumawi ak tulatan. Maturugtan. Nabanugan ka talaga. Ang maragsakanag. Sa wakas. Agdanatan, agdanayon. Bantor, sweetheart. Sige, maturog ka nga ro din, sweetheart. Taindak mampelaing kumape. Sige. Unahin. Inak kumape kunak. Sana ka mapalagkape. Tumakas akon. Agbabawi ang sabot tayo. Natern upak mo tayo. Sa bali man tilangana iti personal ni Leslie. Naglawa mo gayam di palanggana na. Kasano? Puro rir magayam tinangranggas. Diyak kaya tayo. Tila babaway. Aglibasak. Baring nakaturugan. Baring no saan na mapuutan ti papanaw ka. Day ti bagbagaking kay din pare. Nga niya, parang siya no. Nga baka agbabawi kalaing ka maudyanan na. Kas ita. Di na kan awatin ti asawam. Gaputa mas pinilim deti babaim. Si kamot parang siya no. Ulit ang pailaan. When amok, naamiris ko ti bidot ko. Naamiris ko ti patig ti pamilya. Di ta maduktalak. Nga saan mo't gayam nga. Saan mo't gayam nga kwa? Saan nga kwa nga niya? Saan nga makaparagsak tayo ka Leslie? Tila babawik parang siya daw. Sa balit payud na. Siguro gaputa, nagabot middle age. Mahilig mo din iti sibuyas. At nakirelasyon ka naman iti Arabo kada foreigner. Sakit sa bali mo ti bagina pare. Ti amok no napintas pala pamagina. Permimot nga.
Permi nga lusyang ba't gayam, pati rupa na. Sa pala nakalawlawan at ti palanggana na pare. Jak pa'y pulos na rik na nga simbrag na ti kukwak. Hindi pulos rinik na ti batutak, ti kinalawa, ti palanggana na. Imbag pa'y ni bakit kaw, tanabayagan nga saan ko nga inusar. Sigurado nga nailit pa'y laday jay. Iso nga kayat ko ag subleke ni Judicia. Ang makalawasin pare. Makalawasin nga dinak tanggapan, hindi balay may. Alakit, pinilimot nga men, di dyan nga Leslie pare. Gagangailaan nang runak at amuna nga. Ada na pasamak yaw. Taurin no ilibak mo, patsen na nga ada na pasamak yaw. Wun pare, inamin ko kung kwa na. Kati imbagak ka isot rason, imbagak amin, yung saan nga dumgag. Saan nga mapakawan ka daw. Ang aramidik ti amin pare. Saan nga agsarday, tapno no, tanggapin nakmanan ni Junisha. Agar ka pare, makaisbuak. Sige pare. Api nga tanga kasto'y tiriknak. Isbuman. Agkara isbuak. Ang sa gabasit mat. Saan pagkakastoy? Apo, aping nga na panaas na umisbuak. Itambol lang nga kastoy. Aping nga ta. Apay ada rumor-rumor nga ta. Anya dahito eh. Nanansabot dahito rumor-rumor iti batutak. Apay ada na. Apay agnan na ti batutak. Nasakit. Naapgas. Diyos ko. Sabalin samot dahito yan. Dahit makan kanab mo, langgong, mauyong. Tulungan na ko na. Ikasarita yuman da kita apu ko yaw. Alukuyin da ni nanang da. Tapno ti kastakit. Agsinubya na kami. Ay da uresyak. Jak kaya garamidon da ita. Anya. Saan ko nga kanunungan ti aramid mo? Gapulaeng, nagbidot ka, ti panang pilim kaday dyan nga babaem. Agsubli ka. Langgong ka nga talaga. Alan pangaasiyo tulungan di yung kadikayat nga mabuuman ti pamilyak. Ay, dayta ko mati pinanunod mo ide, langgong. Panawag ka man laangay. Alan na kasarita yun, dagiti duwang anak ka, kagurgura dak, didak pagpagunyan. Alan na. Ay, yun na imutin. Pati ni tatang kagura na ka. Agbabawi akman, ngem naladaw samaten kasi niyong tatalaga nga ipatangken ni Junisha nga asawak ti panagsinamin nga ti saanan nga panakabuo ti pamilyami nga siyak madlaeng tinangrakrak. When nagbidutak agpaiso, tatalagamot nga napukaw idi ti panagayat ko iti asawak, gapu nga rod iti nabayag nga panawen nga saan mi nga narikna ti lailo ti tunggal maysa. Ket aklunek nga nasulisogak, nagsapulak iti sabali, iti babae nga jak penakit-kita iti personal. Nagtalekak, nagayatak, ngem ka maudyanan na nagbidutak. Ket dakkel ti nagbabawyak. Ngem nagbabawyak man, angem naudin ti amin. Ngayon daw-dawat ko nga sapi ko tasaan pa nga sarado, tiridaw, para iti pan nakabuo ti pamilya kasin yung malawlawagan ko mat panunot ti asawak malunag ko matirik na dagiti anak ko. Tapno ikandak iti maudi nga gundaway, tapno paniknikak nga saan kunton nga aramid ng tinaramid ko. Nga agbalinag, nga nasaysayaat nga asawa ken ama.
Agbalinak na saysayaat nga padre di pamilya. Ornosin min tumuten ti asawak ti langin-langin mi. Isublimi ti barat ti ayan-ayat mi. Ngem kasano, kasinyong anya ti aramid tulungan dakman, balakadan dakman pangaasiyo. Dahil nga ro ti bakabuklan, ti bakasarita kasinyong nga iti naminsan ket nagayatak iti sabali, gapo iti panakapukaw ti ayat ken ragsak ko iti asawak, ngayon ka maudyanan na nagbiddutak ken nagbabawi ak. Sabi ko makat na kay batit adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, dahil nga pakasarita ak kasinyo nga sabi ko makat nakaitad liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadigiti padak kadim ngay ken nagbuya. Iyon akong tiagyaman kadigiti makaitad ti balakad, kinagyaman akbat kadigiti tilaing ken anus mo nga nangibasa dahil nga surat ko. More power to your program kasin, and God bless everyone. Ito'y agbababawi apagayam mo, Bantor.